चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। पंकज जैन दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। KSA long live! Long live, long live! Student unity. Pankaj Jain, go back! Go back, go back! KSA long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Student unity long live! Long live, long live! Just go back! Go back, go back! Just go back! Go back, go back! Pankaj Jain दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। पंकज जैन कार्बी आंगलोंग में दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। पंकज जैन आगथुई। आगथुई, आगथुई। KSA long live! Long live, long live! Pankaj Jain आगथुई। आगथुई, आगथुई। पंकज जैन मुर्दाबाद। मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। पंकज जैन आगथुई। आगथुई, आगथुई। पंकज जैन कार्बी आंगलोंग दादागिरी नहीं चलेगा। नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। KSA long live! Long live, long live! Labangso Pankaj Jain aphan amephi kekai nangkok ke ilitum theklonglo, Karbi Anglong arat kedo-an sitame ilitum theklonglo, non hopta isi arui irui hopta isi ne dolo. Bonsitame alangli council achokomar ta kali, alangli ke inut businessman, alangli ke inut Malwari, Rajasthan pen kevang chot amonit si ilitum dak Karbi Anglong along dadagiri nangcheplang. Pi apotlo dadagiri nangcheplang pulo tangte inut alang ke sakuri keklem achokomar ta kali, dak kopus konsi alangli konat pen ajakong kevangsi alangli jongjong ajakong kachepaklang kopisi dak office nangchebon kebon cheklo. Lasi nelitum pini hopta irui an nelitum langlo, nelitum Karbi Lo Charli Asong pen pi apotsi pini amephi kekai nangkok ma ke, alangli ke non anta pini Karbi Anglong arat aphan langplot, council kachari, Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan langplotsi pini anta alangli lam klaran ta chepi ahe. Lasi neli isi Karbi Anglong Autonomous Council Medical EM Surjya Rongphar akhai aphan neli isi question karju abang ke, alangli nangli rit asoma mate rong asoma, nangli Karbi Anglong Autonomous Council kachari Medical EM ma mate kalilo, mate nangli kopi a-EM si nangli kilu arelo, mate Pankaj Jain aphan kaphere arelo, nangli inut EM pulo tangte, hithi ruyanlo, alangliphan ke-ongdung social organization mate Karbi Anglong arat hamphang asong kedo-an tame dode sangse tin pen arni chimit me pin pen alangliphan protest tame pini arni anta Karbi Anglong arat, pini arni anta Karbi Anglong Autonomous Council kachari aphan pini anta alangli lamklar ta chipipe, alangli ta diya tame chohanghe. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong ke lapuson abangphu aphan, lapuson Karbi arat aphan nangkelangplot, lapuson a-ot langno kachiplang ke lake nelitum dak ne Pankaj Jain pu amonit aphan ke nelitum jongsi Karbi Anglong arat aphan council kachari, Karbi Anglong Autonomous kachari aphan jongsi klardak pen alangli diya chohanghe pulote nelitum Karbi Lo Charli Asong ke nelitum ke lake mentune ta nelitum kachesong jujun-elo, alangliphan asonson ke dak Karbi Anglong pen ke padolongledet nai. Lapen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum ke kipu nang, kipuji abang ke immediate alangliphan abang ke patta tame alangliphan cancel nangji, lapen immediate alang trade license tame alangli cancel vek nai pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen nelitum sodak pen pindemlo. Lapen nangli inut EM kopi pusi neli nangli langdinglo, mate Pankaj Jain aphan nanglisi, Pankaj Jain aphan nanglisi EM arpu pekkok ma, mate Pankaj Jain aphan, Pankaj Jain nangliphan nangphere, nangli phere ma na pini arni anta nangli action en ahedet ke nelitum Karbi Anglong arat lake sodak masing sai neng lapen dothulang alangli asonson ke Pankaj Jain komatlo. Pankaj Jain ke lake inut dak Bihar bepar nangklemsi kevang. Alangli ke dak ilitum asong jir aphan nangchipachorlo. Sitame laso kachepachor lang ta ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM akehai non ningkan hini aphrang alangli sitame Karbi Anglong arat mate media along sitame alangli pangdak-etlo. Alangli Dima Hasao district pen langdamlote ba Meghalaya state pen langdam pulo tangte haladak abangke bang declare-etlo. Isi along ta alangli cheparailo, pi apotlo ante kemin Karbi Anglong alangli kipu CEM akehai kipu ke jongsi Karbi Anglong ilitum dak riso ingjir aphan Karbi mate state itum Karbipi jongsi bangso aphan chepachorlo, bangso aphan kedunlo pulo tangte pini ke dak ke alangli ke SD, ST pen masi avelo mate alangliphan ke longle philang sitame dak ke pithekthelo pusi alangli klardak pen ningje. Tangte kopi apotlo pini, kopi apotsi alangli lam ningje cholo, kopi apotsi pini pachun thekthedet, halaso question pen ilitum Karbi Lo Charli Asong pen isi question arju nangkoklo. Lasi nangli prapjin pen lahai lam kaningje chot kali, nangli lam chipaplengpo pusi, chipaplengpo pramoi pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen nangtum pinremlo. Lapen jongsi alangliphan laso do akurat along ingsaisi Karbi arat aphan diya chohanghe pulote nelitum ke akulat aba, akulat amatsi alangli ingpulongle lapen Pankaj Jain aphan nelitum Karbi Lo Charli Asong pen jongsi diya chohanghe pulote sodak pen nahok hok, nahok le chetonglok sitame alangliphan ke arvi ari kali nelitum ke sinder pensi amahang sapji pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sodak pen pindam-iklo. Pankaj Jain office ingkir chek pu, kopi office lo kangpui, kangkir-ik dam? Lake alangli ke Pankaj Jain kangkir chek ke alang ke inut medical EM ta kali, alangli ke dak Rongkhela along vangsi alangli ke, ya, additional media chief engineer office alangli ke bon cheksi alangli ke madu mata peri repinsi alangsi EM ajakong chirai dia tang mate alangsi EM ason ajakong ja apa apa power chepaklangsi lasi langpot pensi alangsi nang kangkir ke lake nelitum ke dak ni lemen. Pankaj Jain authority amonit ma mate political amonit ma? Pankaj Jain ke lake inut abang pu kadokave nanglitum sitame chinilo. Pankaj Jain komatlo? Lake Rajasthan pen vang desi, vangchotsi ilitum dak beha bepar nangklem un-isi pini Karbi arat aphan chot kali. Manpeng kedo EM, CEM, MAC, manpeng kedo itum Ronghang Rongbong, itum Karbi Recho aphan langplotsi lapuson asai, itum aphan nanglangplotsi itum lason asai kacheplang long ke ilitum ke Karbi arat sitame lake mek jangri laso si ilitum ame ade pathe nanglangso diya chohanghe tik ke pusi ilitum Karbi Lo Charli Asong dak kedo-an pen ilitum pindamlo lapen hanglo. Nah.